iti sa Balya Bangir. Panagririnanod ti Paskwa iti Batakan ng tadragsak kadagiti pamilya Abatakenyo. At yung report manipod kini Idol Glenn Batuyong. IFM News. IFM News. IFM News. Lokal. Ti gobyerno siyudad ti Batak, babayan iti panangidaulo ni Mayor Marky Chua, ken ti sanggunyang panglungsod nga Indol 1 met ni Vice Mayor Albert Chua. Indrugidan ti nagibunong ti ragsak, ken ayat ti Paskwa iti siyudad, babayan iti pinagririnanod ti Paskwa 2025. Tinawen na tradisyon ti siyudad, ti menengited ti regalo para kadigiti pamilya Abatakenyo. Imawat ti tunggal sang kabalayan ti 5 kilo abagas ken Christmas food pack ang naglaon iti spaghetti, fruit cocktail, creamer, corned beef, juice ken lokal anaramid iti babaen ti programa one barangay one product iti syudad. Pakiramanan ti Mickey, peanut butter, banana ken kamote chips ken adapay rice crackers. Saan laing asagot ti panagririnanod ti Paskwa dagiti regalo no ket di mangited ti mensahe ti pinangaywan, panagyaman ken pinangibingay ti bendisyon ni Apo amang yasideg ti pudno nga espiritu ti Paskwa iti tunggal pagtaengan dagiti Batakenyo. Para iti IFM News, Idol Glenn Batuyong, Tatak, RMN.